Anga namen mitela gita kusi ong·bea, ia team-ko an·ching nikata, ia team-o an·ching donenba ia program-ko chu·sokatna gita man·aha. Gisikni gita nangrimani watatarang 20 pod 32, 33 iarangchi an·ching mejao Bible study-rango man·aha. An·chingni gisikni gita nangrimaniara aiao inmanpile nangchongmotgipa ong·a. An·chingna nangchongmotgipa ong·a. Unity-de an·chingna nangchongmotgipa ong·a. Apsan melianira bang·bata dal·bata kamko chu·sokatna gita man·a. An·ching mejalo skie ra·engachim, meli nangrimaniara dal·batgipa kamrangko chu·sokatna gita man·ana, ong·na krae nikgijagiparangkoba chu·sokatna gita man·aiana. Unigimin meli nangrimani dongjagenchim ong·ode, ronggitting bakgitting dakgipa dongode, mamung saloba smooth ong·e re·na gita man·ja. Unigimin an·chingde pangnan meli nangrimgrikanio ia Sastro agangimin gita, an·chingde pangnan janggi tangna aro Isolni songnoko nangdikna gita nangchongmota. Anga ia somaini bako The New Commandment, ba gital ge·etani, iani gimin kan·dike aganna gita sikenga. Da·alde salo anga pringoni chakatoni anga be·en on·titi suk ong·gija gita dakachim. Pringoba anga namen sna sna dika dakengachim. Maina anga mijaoni rest dongja, mija antio program ong·aha, programni salsani ja·manon Keralachini aro Kolkataoni pamongrang angko grongna gita re·baaha, adita kamrang dongani gimin. Ja·manode uan Budbar, Bristibar salgimik gimik chinga songreaha. Nagen Bristibar antamo joljol chinga gario re·baaha. Be·enrang rest ka·na man·jaimingna namen be·enrang dokropropa gita dakeming tuna sika, tuoba tunapja dakemingna da·si pringode sajimpilaha. Seba anga Isolo bi·e ong·katbaengachim, Isolo bi·e ong·katbaaha. Ianona sokbaon manderangde ding·a ding·a daktokengamo. Are snan ong·aenga ichide. Angni be·enode biaenga. Indiba anga Jisuni bimungo chadenga. Jensalo anga Jisuni bimungo chadengaha, anga namen chadengna gita man·aha, na·simang angko be·en an·sengjaenga inemangba uija darangba. Da·si jegitanioba nama gita nikaigen. Maina bebe ra·chongmota Isol angko bilakataha. Isol angko bilakataha. Aro anga bebe ra·a, angni mikkangchi songregeninaba Isol angna bilko on·kugen. Amen. Hallelujah. Anga ia attamni bako anga gital ge·etani iani gimin anga aganna gita sikenga. Gital ge·etani iani gimin aganna gita sikenga. An·ching Johan odhai 13 pod 31-oni 35-ona an·ching niataniko dakna gita anga namnikenga. An·ching adita Sastroniko an·ching niate nianiko daken Johan odhai 13 pod 31-oni 35-ona an·ching niate nianiko daken. Iano an·chingna gital ge·etaniko on·a, new commandment-ko on·a, ka·sara, new commandment-ko on·a, gital ge·etaniko. Aro ia gital ge·etaniko Jisu Kristo an·tangni bebe ra·giparangna, an·tangni disciple-na, an·chingna on·aha. An·ching da·sio gitko ring·enga. Sadaba bye bye, biriba bye bye, sadaba bye bye, biriba bye bye. Da·ode an·chingde maiko aroba aganpina nangenga. Ka·nangaba bye bye, chakchiknamgijaba bye bye. Nai ujok da·ode. Amen. Aganatna man·genma, ka·nangaba bye bye inatna man·genma hai? Hai. One, two, three, go. Apsan mo. Ka·nangaba bye bye. Ayo, ka·sra dewa. Hai, jinma aganatna hai. Ka·nangaba bye bye. Hai, aganatna hai, gimikan hai. One, two, three, go. Ga·suaha. Cha·chipilaba bye bye. Hai, gam·e ring·atboda mo. Cha·chipilaba bye bye. Mikbokaba bye bye. Ka·agapaba bye bye. Bye bye. O Satan, bye bye. Namkalede bye bye atboda. Bye bye. O Satan, bye bye. Ka·sroken dinatra. Bye bye. O Satan, bye bye. Bye bye. O Satan, bye bye. Satan grapchina mo. An·chingni bye bye, bye bye inana grapkan bia. An·chingde pilakkon, a·gilsakni pilak namgijakon, Saitanni pilak uli dakanirangkon, pilak namgijarangkon, an·chingni pilak be·enni sikaniko, birikosan ong·ja, sadakosan ong·ja, chukosan ong·ja, putekakosan ong·ja, indiba pilak namgijagipa ma·manti an·chingni janggi tanganio, kaa gapani, kaa nangani, mitbokani, chachipilani, togiani, pilakkon an·chingde bye bye daksrangna gita nangbebegnok. An·ching gital ge·etanio an·chingara janggi tanggipa manderang ong·a, ka·sara ripengrang. Jisu an·chingna gitalgipa ge·etaniko donanga. Ia gitalgipa ge·etaniara aiao inmanpile an·chingna nangchongmotgipa ong·a. Ia gital ge·etaniko Jisude an·chingna donangjok. Indiba da·alo an·chingara ia a·gilsako gitalgipa chasongo janggi tangenga. Da·sio an·ching niatengachim, nangrimaniko champenggipade mingsara self focus ong·ana mo. Gisik ra·engakonba mo, an·tangnasan chanchianiba nangrimgrikaniko champengana. Gimikan aganatna man·genma, an·tangnasan chanchiaigipa nangrimaniko champenga. Unity-ko champengana ia self focus. Da·ode an·chingara generation-an self center, self focus-osa an·chingde janggi tangenga. Ia generation-de, ia chasongde anga, angni, angasa, anga, angni, angasa. Ia indakgipa generation-osa an·chingde janggi tangenga. Ia generation-de aiao inmanpile namjaha. Sakgipinna chanchiani, sakgipinko de·doani, sakgipinna dakchakani, sakgipinni bilgrianiko bilakdapanani dongjajok. Na·a bilgria ong·ode, nang·ko bilgridapatnasan jotton ka·aiaha. Nang·ni maiba mistakes-kosa nie donga ia manderangde. On·titi na·a maiba gualaniko dakgenchim ong·ode, niboda, inesan jolaigenok. On·titi maibako daksretaha ong·ode, nang·ko point out ka·emingna galonnasa jotton ka·aia. Saksa sakgipinko saldogrikja. Indiba ia watatarangni somoiode saksa sakgipinrangko saldogrikana. Mal gamrang dongjaoba, merong dongjaoba, chini dongjaoba, na gita on·grike cha·ana. Aiao inmanpile darangba nanganian dongjachimna mondolio. Saoba chola dongja ong·ode, ua donggijagipa mandena cholarangko bree on·ana. Merong cha·na dongjaode, uamangna merongrangko on·ana. Nokjam a·a chia dongpajaode, uamangnaba on·ana, suale on·ana. Indakpilgipa Christian-rang uamiting somoio early church-o ong·achim ine an·ching nikatna gita man·a. Indiba da·alo an·chingni ia a·gilsako janggi tanganio, an·chingna self center ba an·tangnasan chanchiaigipa, an·tangkosan uiaigipa chasongo an·chingde janggi tangenga. An·chingara ia selfie generation-o an·chingde janggi tangengjok, ka·sara ripengrang. Selfie generation, sawa sawa selfie ra·na namnika? Sawa sawa namnika de, jak bi·akode? Namnika mo, gimikan ma sakbri sakbosa namnika iakon. Hai, sawa sawa selfie ka·a de? De, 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 jaksongbo. Gimikan, angaba selfie ka·a. Angaba selfie ka·a. Indiba angade pangnan selfie ka·oba sile man·rongbrija. An·tang ka·ode. Inan angade selfie-ba ka·naba sikrongja. Changsa changgni ka·e nipaoba ong·si ong·dang dakerang man·atna ong·bea an·tangde. Inan angkode, ang mandede, na·ara photo ka·oba dongnan changjade, inerang ina. Dongna changjanakon angara photo ka·o. Aro angade ka·ding smitode, dege ka·ding smitakora, nidikesa man·srang aro angkode. Inan angade, nidikesa ka·sranga, ka·na bakesa ka·sranga. Da·ode an·ching selfie. Mo je biapchiba i·angja maina selfie ka·sa nikaigen. Daka dakchekaigen mo selfie ka·akosa. Aro selfie ka·atsrangora na·songko. Gisik ra·na gita ne. Jakrang de·atna man·genma hai? Bas. Oh, na·songkode nikpajawa da·ne. We are living in a selfie generation. Eh? An·chingde selfie generation. Dake selfie ka·emang, ta·rakemang, an·chingde WhatsApp status dona daieno. Ayo, amika da·ode. Dokmokba jatchisade. Bostu breakoba. Baita dam, ineha. Indakesa ka·engjok da·ode. Maikoba dakakoba selfie ka·ejok. Maina, an·ching an·tangtangko manderangni regard ka·ako, Manderangni respect ka·ako, manderangni nako de·doako, de·mitelako da·ode man·na sikgipa generation, chasongo an·chingara janggi tangengjok. Aiao silade, inade gisikrang srang daga dakemo. Nakango dakjawa. Ha? Nako saoba, aiao, nang·ni photode siljok, inade kusi ong·amo. Kusi ong·amo ja manderang? Oe, kusi ong·chongmota. Aba, amika nangko sile nikjokde no, kusi ong·a. Saksa pastor angkoba inatengachim handsome, one of the most handsome pastor in Garo Hills ine angko comment ka·ata dakengaro, angni status-o. Wah, ine chanchiaha. Nak, please, angaba silakonemo, silgipa pamong sanaro angaba kusi ong·a, gisiko ekdom ia rim·kepe dongenggipa gisikko taningko ekdom bless ong·atna gita daka. Bless ong·atna gita daka. Saoba nangko de·mitelatode, nang·ni photoko mitelatode, gisikrang kusi ong·amo. Dipdip dapdap dake dongarangba son dakanga. Da·o ia generation-ara, ia pilak an·tangko internet-ona ra·bae, social media-rangona ra·bae mangna an·tangko upload ka·e mangna, manderangni like ka·ako, manderangni love react ka·arangko man·na gita sika. Jensalo Facebook upload ka·gen, baita likes ong·jok, ine nigen. Baita comment ong·jok, ine nigen. So Facebook jakkala. Jakti·atbahai. Bang·a chadamberang, me·aparang, me·chikmarangba jakkaltokamo. Skango Facebook chini jakkalchengode, keypad phone-o jakkalchengachenga. 2009-rangon Facebook ong·katjok. Uamiting somoirango chingaba Facebook kal·a. Uamiting somoiode maiba dongja, ua Android phone dongja, da·oni gita smartphone dongja. Nokia maiba ingipako jakkalachimde anga ia Nokia model-ko gualjok da·ora. Ua keypad-kosa jakkala, tik tik tak tak, tik tik tak tak inesa. Ukon jakkala. Ia keypad chongipachin dike dake photo ka·buruhane, video ka·buruha. Ion ra·mikmike mangna ga·sue nika an·tangtangko chonbegipa mobile-chin. Uaba picture quality-de namja. Nakoba skangni somoiode ian best, ga·sugipa ong·aia. Da·ode, walode upload ka·genok, upload ka·e mangna. Skangode indinba Facebook namit nadaldalode ekdom crazy ong·mitingsa unode Facebook-na. Aiao, Facebook amikaba dongade, inesa kusi ong·a. Niatora likes ba, ine tadi ong·jok. Ka·ding suk dakbagen. Sagnirang ong·jok. Gittam bri bongarang likes ong·jok. Isa ka·ding sukaba da·alo roangjok. 11, 12, 13 ong·roroangjok nade. Kusian bilongroroangeha. 100-rang onek nagangrungnokmo. Likes-ko nanga, manderangni appreciate ka·aniko nanga. Gisik ra·engachim saksa dilgipa iako bal·eke agana. Isolni manderangde angnan siangoba ka·ding simite siana. Denina. So bebe ra·a. Isolo bebe ra·giparangde siangoba. Dakesa siangana konro. Dake dakesa ka·ding simite siana. Ina saksa mandera aganskaenga. Bebe ra·giparang mangmangan ka·ding simite siode, angko bal·eke mang dinengaromo. Indakode ia Reverend manggita dakgiparangde ka·ding nisa sigen okde. Nisa. Jadi sigen naro. Andike dake wangbrake ka·ding jolhe siagen okna. Ekdom kusi ong·a. Nangko appreciate ka·aniko nanga. Ade selfie ra·nade changjamo, me·chikrangde namen changa. Bisongde mai daken style bang·a, bisongni style-rangde. Dakerangba ka·engaro. Dakerang ka dakenmo. Real face-kode mesokna sikja. Aniba nambate mesokna sika. Saobade bathroom-o ka·naba donga, bedroom-o ka·naba donga, classroom-o ka·naba donga, aro da·ororoni selfie post-e maki. Indike daka dakgipamo. Indike dakama dakja? Ha? Sama-sama indike dake selfie ka·ronga. Ka·rongjama na·songde? Indike ka·abamo? An·ching nikpengaba. Dakburukenomo. Ade mahan ma·sikuja ia maianakon. Indakgipakode oia, ide Victorina-kode. Oia, ama skangode indike dakgiparangsa chalu ong·ajokona, da·o indakkuaenggen. Ka·dinga sikjaoba selfie-ode. Dakburugen ajokona, ichide real-de ka·o nangenaba donga. Su·na doknaba su·genaba donga. Selfie-ode. Indike daka dakaijok. Ia generation-de original-ko uina neng·jok ne. Namen makeup bang·jok. Namen dakmikanirang bang·jok. Ka·onangoba namika dakburuna changjok. Basakobade an·ching nokdang o·ia, nokdang dakgiparangde, jikma jikse ong·giparangde uigen. Pagipa ma·giparangde nokdangode jegrik gijik isi gijade ong·jabamo. Isolna dangdiko mangba basakobade aba jikgipa mangba jede jegrik man·aia nanganade. Indiba nangako solve ka·nasa aganrika jegrika. Inode basakobade gisikni gita ka·a nanga. Na·ara aganakoba ra·ja inede chanchia. Jikgipaba basakobade angko chanchienaba donga. Tikse ka·a nange dongsomitingrango mande ronaia dakbo. Ka·a nangmiting somoi mande ronaia ode. Oh, nakpaboda, nakpaboda, nakpaboda. Ichide tiksisade ka·a nangrika nongsomiaia. Asongbo, asongbo, asongbo na dakbo genchide. Babil sichi napade jikgipara kusang dakbo. Ram, ram. Ding·ade dingrorobagen mande gitalko nikode ka·onaba. Dakamjolaino. Man·ja. Dakmikenga. Ka·tong ning·aode dingbru dingbru. Kosakode ka·dingsingmit dakburugen. Ia a·gilsakde chotmikanian gapjok. Sawa sawa cha·tote nika. Na·songni gisiani somoi sa mande ronaianggipa ka·dingsingmikjokma na dongja. Ma mande ronaianggipani mikkangba. Ha, nara, nakdama. Injamo. Pagiparang, namikade namikaiabamo. Oe, chongmota. Angaba cha·totakosa aganenga. Maina family, jik aro seani gisepode, nangrimgrikaniode namen neng·ade neng·a. Sakgnikosa saksan dakatenga dokona altuade ong·ja. Jik aro seani gisepo nangrimgrikanide. Bia ka·chengaoni, da·ona anga bilsi 9-rang ong·engaha. Bia ka·ani bilsiode, ekdom gorom gorom. Jegrika, ingrika, melina man·ingja, nakpilgipa ong·a. Aro jensalo saksara sakgipinko uichakgrike kema ka·grikna man·baha. Unode dingtang rorobana a·bachengjok, smooth ong·bana a·bachengroroa ka·sara ripengrang. Hallelujah. Praise the Lord. Family class-de ong·jaide, dakoba on·titi nangpakataiasan ong·aia. Unigimin ia generation-de reality-ko mesokani generation-de dongangjaengaha. Bate sotolpinnikani generation-o janggi tangangenga. Unigimin an·ching sastroko da·alo niatenina, iano an·chingna agana. Kolachisa-oni an·ching niatna sastro donggenchim ong·ode na·a badalatbo hai. Johan odhai 13 pod 31-oni an·ching nina. As soon as Judas left the room, re·angaha, Jisu Kristo aganaha, "The time has come for me," angna somai ong·aha, "the Son of Man," mandeni Depante, "to enter into my glory," angni rasongona re·angna gita ine agana. "And God will receive glory because of all that happened to me." Ango jerang obosta ong·aha, uni gimin Isolara ia rasongko ra·chakgen ine agana. "And God will bring me into my glory very soon." Aro Isolara angko angni rasongona ra·gatbana namen sepangaha ine agana. 33 agana, "Dear children," ka·sara dedrangrang, "how brief are these moments before I must go away and leave you." Aro angni na·simangko watanganiara namen somai sepangaha. "Then though you search for me," na·simang angko sandioba, "you cannot come to me," na·simang angona re·bana man·jawaha. "Just as I told the Jews leaders," anga jedake Jews leader-rangna agana gita, angona na·simang re·bana man·jawajok, maina angade salgichina re·anggnok, inenba agana. 34. "So now I'm giving you new commandments." Da·ode anga na·simangna gital ge·etaniko on·a. "Love each other," ine agana. Ka·sagrikbo, ine agana. Gimikan aganatna man·genma, ka·sagrikbo. Game aganatbo, ka·sagrikbo. Jisu agana, "Just as I have loved you," anga jedake ka·saa gita, na·simangba ka·sagrikbo. You should love each other. Ka·sagrikbo, jedake anga ka·saa gita, ka·sagrikbo, ine agana. "Your love for one another will prove to the world that you are my disciple." Aro na·simangni saksa sakgipinna ka·sagrikaniara na·simangko a·gilsakna angni sninggiparang ine mesokgen, inenba Jisu Kristo iano agana. Ka·sagrikbo, jedake anga na·simangna ka·saa gita, ka·sagrikbo. Hai gimikan aganatna, ka·sagrikbo. Jedake anga ka·saa gita, na·simangba ka·sagrikbo. Jisu Kristo iano an·chingna nikna gita man·gen. Uni chisolo sichakna skang an·tangni sninggiparangna buring ge·sao bia an·tangni sninggiparangna aganengachim, angade angni rasongona re·angna gita sepangengjok. Anga pilak dakna nangako dakaha. Anga da·ode rasongona re·anggnok aro ia rasongko Pagipa ra·chakna gita sepangengaha. Angni somaide bakan dikjok. Angni somaide bang·jajok. Anga dikdiksani gisepon angko na·simang sandioba, na·simang angona re·bana man·jawajok. Anga Jews leader-rangnaba, Jews-ni dilgiparangnaba iakon agan man·aha. Na·simang angona re·bana man·ja. Angko sandioba na·simang angona re·bana man·jawaha, maina angade Apani rasongona napangna siengjok, inenba Jisu aganenga. Angade re·anggnok. A·gilsakko wate re·angna gita sepangengaha. Uni gimin, anga da·alo a·gilsakko wate re·angna skang, na·simangna gital ge·etaniko on·angenga. Anga uia a·gilsak, tom·mikgipa a·gilsak re·baenga. Anga uia a·gilsak baksa na·simang dakrikna nanggen. Anga uia dakmikgipa a·gilsakko na·simang janggi tanggen. Anga uia an·tangnasan chanchiagipa a·gilsakko na·simang janggi tanggen. Uni gimin Jisu agana, anga na·simangna gital ge·etaniko on·a, na·simang saksa sakgipinna ka·sagrikbo, jedake anga ka·saa gita, na·simangba ka·sabo. Iachin na·simangko angni sninggiparang ine a·gilsak gimikan uigen, inenba iano agana. Da·alo ge·sa product-ko India gimikko chipatna gita advertisement-ko ka·a. Ong·aba mo? Advertisement-gipako ma·siaba? TV nia skango, chingo, chingni chonmitingo, songo TV ra·chenggipa angni ai baba. TV ra·baa, iaba black and white. Current-ba dongja chingni songode skangode. Battery-chisa, 12 volt battery-chisa wata. Aro iko charge ka·na ra·angnaba chel·a, Phulbariosa ra·angna nanga. Kilometer 20 donga, iako charge ka·naba ra·angna nanga. Da·ode skangode chingni bi·samiting somoiode Sukrobar, Sonibar, Robibar film donga. Sukrobaro 9:30, Sonibarora 10:30 dakarango, dakeming Robibarora uchi 4 baji dakarango. Skango TV nigiparang gisik ra·kuema? Gisik ra·kuema mo? Sukrobar, Sonibar, Robibar on·aba mo? Ia salo TV wate on·ronga. Da·ode mai dakana? Jensalo Sukrobar ong·gen, chingni song wilwilani Rabonggri ingipa song donga. Sangsilgri donga. Jengjanggri ingipa donga. Rengmagri ingipa donga. Bolonggri ingipa donga. Ia songbongani jatchio chingni song donga. Aro ia song gimikni manderang TV chonbebea, 12 inch TV. Da·ode ikode ninan sikjajokba. Aro ia TV-ba medal ingipa saro. Medal ingipa haida saobade nikrikgengnaba donga, saobade nikrikjaengnaba donga. Indiba an·chingni pagiparang bang·batan nikrikenggen. Medal ingipa TV, black and white. Aro channel welnaba ga·sua tak, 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 tak inesa wela skangode. Da·osa remote ra·emina nigi daktoba dakenga. Skangode tek, tek, tek ine weleba aro booster ingipaba dongkuenga mo. Inoba aro picture-ko clear ong·atna ikoba welwel sikapkugen. Ichi antenna-koba nigi welwelko nigen, "Ong·jok, ong·jok, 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 rongtaljok, rongtaljok," inatgen saksa. Saksa weltimgen, saksa, "Ong·jok, ong·jok, ong·jok, bataljok, bataljok," inkugen. Skangode indakgipa chasong. Skulbaro manderang tokbajokode, TV chonbebea 12 inch-ni, inch 2-ni TV-ko cha·rao ra·ongkatemang, wate on·a battery-chi. Wate on·akon jinma nitoka dake. Da·o nigi dake mande bang·a gitane chonbebea screen-ko nia. Banobade mobile gitan nikatenggen, banobade alamala jingjang jingjang dakakon nikatenggen. Dakoba nitoka dakaia. Jensalo advertise ong·gen, inode jinman ha, untoka dakburugen. TV ga·su mitingrango, dakpile suatna mitingrango advertise ong·angbo. Inode ai, ya, ina dakburugen. Sawa sawa serial nina namnika, me·chikrang? Oh, nitokakon mo. Angaba niade niachim skango. Nio aro tolal bilongana angara namnikjajok TV gnang de·tome galna skangade. Serial nioa. Ang mande gisep gisepode ia bini namnikgipa serial-ko nia dakburu aro mo. Da·odiara ga·subamit donga. Jan, jan, jan. Indake dake, indake dake mangna. Cricket. Next week, na·a dakjokode ade namen dingbaade. Indakana anga sereakoni, chipjangani naba namen chong·motjangade. Sakkapatna man, dan, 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 ningama. Sakkapatna skangan bon·angjok, anti gipin hat, dake ganok. Sa bebe rakan ni indake dake mesoke on·aia. Ong·jangade. Advertise ong·changangbojok, ses. Skango chengo indake daka chingni bi·sa mitingo. Ian advertise ong·jokode. Baba changga galiming battery oketgenok, krit dake mona. Battery bon·ge, advertise, advertise sudi. Battery oke dona. Ong·jaode, maiba matchotjawa. Film matchotjawa. Ina battery-ko oke, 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 oke donata advertise ong·jokode. Minit 5, minit 5, minit 5-ni sengdoken. Minit 5 advertise ong·na bamo. Bai, minit 5 ong·jokosa battery-ko dikimina watatni nia dakgino. Ino ong·jok, ha, ni kusi ong·toke. Advertise watjokode dingtokgenok. Da·ode mamung chinta dongjajok, current donga, TV dal·a donga, noktangtangon. Da·ode chingni noko, aimangni noko TV donggipana bate songon. Ga·su ga·su TV-rangko nitokengjok. Dal·dala TV-rangko ra·tokjok, da·ode. Ino skangode dongbaja. Advertise-de skangonin donga. Saksa ang nogipa donga. Dakemingna bide TV advertise nina namnika. Iara maini giminna? Cream-rangko advertise ka·a. Shampoo-rangko advertise ka·a bamo. Da·ode cream-rangko advertise ka·oba nangana batle bokchingchote mesoka dakbrugen bisongde. Ga·suana, oh, gangmarangba nongaton talang aianakonde advertise ka·an bilong manchaha. Horlicks-rangkoba ringaton, changsa ringaton mande indake dal·bajol aianakon. Indakerangsa advertise ka·gipara advertise ka·a. Nangana batpilesa product-ko advertise ka·a. Angni nogipa saksa donga. Biade jeko TV-o advertise ka·ako nika, ikon ra·na chinge dongenok. O, ian dakgipa cream. Nakbro, nokbro. Jamande bide chol man·ode, ikon ra·emingna nonge nigenok, jamande mikkangde buru buru gangma bate naganok. Shampoo ga·su kalerang advertise ka·jokode ikoba. Plan ka·e dongenok ra·na nangge, nakbro enok. Jensalo ra·e nonge nia, kni tak tak. Nangana batle advertise ka·a. Advertisement-gipakode an·ching uia. Ia product-ko je dakode India gimikko gipatna gita man·gen. Ia India gimikko gipangaha ong·ode an·ching, an·chingni company dal·gen. Iani gimin advertise ka·a. Advertise-na million-ni tangkarangko spend ka·enga da·alo company-rang. Saksa mandeko da·oni gita Salman Khan mangko, Shahrukh Khan-rang mangko advertise ka·atnade ramram katta ong·ja. Bisongde percent isap bostuniko, baita crore palenga unoniko bisongna baitaba percent on·na gita nanggen. Indakgipasa. Namen dam raka, advertise ka·na gita. Namen dam raka. Damko on·esa advertise-kon ka·atenga. Damko gamjok. Ka·sara ripengrang, da·alo iano an·ching agana. Na·simangko angni sninggiparang ong·a ine uinade, number 1, na·simang ka·sagrikbo ine agana. Jedake anga na·simangna ka·saa gita indaken ka·sagrikbo ine agana. Da·ode, an·chingni chong·motgipa Jisuni chong·motgipa product ong·aniko uinade, na·an a·gilsakode advertise ka·na nanggipa donga. Hallelujah ine aganatna man·genma? Praise the Lord. Product-ko sanaba tangka game advertise ka·ata, indiba an·chingni Jisukode ka·sagrikachi a·gilsakna advertise ka·skagen. Hallelujah ine agana man·genma? Praise the Lord. An·ching ka·sagrikachi, saksara sakgipinna ka·sagrikachi, jong ada no abi, an·ching nokdang ge·sani ka·sagrika gita dake, a·gilsakna an·chingde advertise ka·skagen, mesokskagen. Angni sninggiparang ong·a ine unon a·gilsak uigen ine agana, saksara sakgipinko miknenggrikaiode, saksara sakgipinko mitakgrikaiode, saksara sakgipinko jaksiotgrikaiode, Jisuni bimungko na·ara mai dake agangen? Advertise ka·mitingo, chanchichipe ia shampoo ine chanchibo. Ia shampoo-de ong·jaode maiksa. Shampoo ine chanchibo. Advertise ka·gipa angemingna. Den, den, ia shempude namja, rasong ra·e nonge nibo, ia namja, kni ro·gen, namjane dakoba, ane advertise ka·ora. Ra·genma ra·jawa? Na·a aganenga namjaha ine mangna, dakoba ra·bone, dakoba ra·bo, namjahane namade. Namjahede, ra·bo. Damba nokma ra·bo, indiba namjaha. Ra·genma? Darangba ra·jawa. Product-ni quality-ko na·a namgija report-ko on·e advertise ka·genchim ong·ode darangba ra·jawa. Christian-rangko A·chik a·songo on·dina. Christian-rangan dikka ring·batgipade. Wangalaoba skang skang i·bagen, skang songsarekrangde chu bitchikon man·e ringja ine ka·onanga. Na·song ruiraha skang skang i·baimingna dikka ringe katgen. Wangaloba na·songan biap man·pilgija, chingna on·pilgija ringe katani. Ong·chongmota. Sako an·chingara mesokenga. Jisuni aiao inmangipa bimungko, Jisuni dal·aniko, Jisuni namaniko, nare mesokengama? An·ching ia product-ni quality-ko namjane, indakoba na·song Christian ong·bo ingipa gita dakaia. Da·o A·chik a·songoba songsarekrang bang·kuenga. Ia songsarekrangde namen rakjok. Bisong badine agana? O, na·song rurirangba chinggitan dakaiaba, apsan aiaba, inesan aijok da·ode. Iarangko Jisuona ra·banade altua katta ong·jajok. Maina Jisukon, Jisude indike dakahaba, chingan na·song gita dakaengaba, ine mesokesa Jisukon on·enga an·chingde. Da·alo maini gimin manderang Jisuona re·bana man·jaenga? Skanggipa an·chingko nichengenga. Na·an Jisuko advertise ka·gipa ong·a, Jisuko mesokgipa ong·a, Jisuko na·a a·gilsakna mesokenga. Nang·ni kam namode, an·ching ka·sagrike janggi tanggenchim ong·ode, saksara sakgipinna an·ching an·tangtangko on·kanggrike janggi tanggenchim ong·ode, an·chingara Jisuni namanikon, Jisuni ka·saanikon, an·chingni janggi tanganio mesokenga. Iako an·ching mesoke janggi tanggenchim ong·ode, a·gilsak maina Jisuona re·bana gita man·jawa. Ka·sara ripengrang, da·alo anga Jisuni sninggipa, anga Jisuni sninggipa, anga Jisuni sninggipa, anga Christian inani giminde manderangde re·bajawa. Indiba nang·ni kamni giminsa, an·chingni ka·sagrikani giminsa, an·chingni nama kamrangko niesa, manderangde Jisuona ka·sine, ka·sine re·bana gita a·bachenggen. Uni gimin, amang sako agana gita siken. Jisuni gitalgipa ge·etani New Commandment-de ka·sagrikanian ong·a. Ka·sagrikanian ong·a. Ka·sagrikgenchim ong·ode, an·ching uigijagipa jatrangnaba, mite ku·griko olakkigipa jatrangnaba, namgipa example-ko an·ching set ka·e mesokgiparang ong·gen, ka·sara ripengrang. Indiba an·chingan ka·sagrikna changjagenchim ong·ode, saksara sakgipinkon jakchiotaenga ong·ode, saksara sakgipinkon miteng miteng inaenga ong·ode, Jisukon an·chingde, ia product namja, Jisu namja ine mesokgipa gita ong·aigen. Jisude nang·ko miknengrikbo, mitdakrikbo, amikako mikbubo, ine an·chingkode aganangja. Jisu an·chingko kema ka·grikna, ka·sagrikna sa ge·ete donanga. Ian gitalgipa ge·etani ong·a, ka·sara ripengrang. Da·alo anga na·simangkoba molna gita siken. Ia Karbi Anglongo badita A·chikrang donga, anga ma·sija. Badita population-rang donga, anga research ka·kuja. Indiba, anga iakon aganna gita siken. Je biapoba kona noksikoba dongjamaina, Isolni manderang, Christian-rang, ku·mong meliao, stikrikao, saksa sakgipinna ka·sagrikao janggi tangbo. Jedakode gipin uigijagipa jatrangba Isolona re·bana gita man·gen. Uni gimin na·a da·alo ia generation-o janggi tangenga. An·tangko na·a Isolona ra·babo aro ka·sagrike janggi tangbo. Nambatgipa advertisement-kode a·gilsakna on·na gita man·a. Amen. Hallelujah. Hallelujah. Nang·ni ripengko nike ka·dingsimate aganbo. Na·a nambatgipa advertisement-kode on·na man·gen ine aganbo hai. Ka·dingsimate aganbone, nambatgipa advertisement-kode na·a on·na man·gen ine aganbo. Da·ode nang·ni ripengko nitate aganbo, angni Jisu nama ine aganbo. Hallelujah. Praise the Lord. Praise the Lord. An·chingna beben. Na·a chanchinaba donga, maina aro Jisukora a·gilsakna agangen ine chanchinaba donga. Jisu nang·na dam gamanjokba. Jisulo nang·na an·tangni janggiko on·chakjokba. gisik ra·bo. Darang a·gilsak iako nang·na gamna man·jachim. Indiba Jisu da·alo nang·na gamjok. Indakpile high price inesa Sastro agana, dam rakatchisa an·chingkode breana. Uni gimin an·chingde Jisuni bregiminrang ong·a. Na·ade Jisuni bregimin ong·a. Da·ode an·chingni dakna nanggnide Jisuko a·gilsakna parake janggi tangskabo. Indiba ka·sagrike janggi tangosa an·ching man·gen. Ka·saarang, hai an·ching ka·sagrike janggi tangna, ine anga kan·dike ia antamo agananiko dakna gita kusi ong·bea. Uni gimin, hai an·ching Isolchiko niatna, an·chingni mikrongrangko mikchipatna hai. Da·alo na·a rasaniba kosako miknengrikani ka·a nanganirang dongengama? Na·a da·alo ka·agapanirang dongengama nang·ni ka·rimskani kosako? Jisu agana, anga nang·na gital ge·etaniko on·enga. Ka·sagrikbo, jedake anga na·simangna ka·saaha, ka·sagrikbo ine agana. Na·a sakoba kema ka·na man·jaenga ong·ode aganbo Gitel. Na·a angko amikako kema ka·na gita dakchakbo. Amikana ka·sana angko dakchakbo ine na·a Isolna aganbo. Gisik Rongtalgipa nang·ona re·bagen. Aro Gisik Rongtalgipa nang·ko pilakangen. Ka·saarang, an·ching Jisuni bimingko chonnikjana. Jisuni bimingko an·ching ong·siatjana. Indiba Jisuni bimingko nama ga·sua ine a·gilsakna arakna an·ching. Oh, hallelujah. Jisu nambea. Jisu nambea. Nang· namani gimiksa anga ka·enga. Jisu nambea, aganata. Jisu nambea. Jisu nambea. Nang· namani gimiksa anga ka·enga. Aganatna, Jisu ka·sara. Jisu ka·sara. Jisu ka·sara. Nang· ka·sani gimiksa. Nang· ka·sani gimiksa anga olakkia. An·ching agana, Jisu ka·sara. Jisu ka·sara. Na·simangni ku·rangko oe aganatbo, Jisu ka·sara. Jisu ka·sara. Nang· ka·sani gimiksa. Nang· ka·sani gimiksa anga olakkia.